kelesi kae liliu he ʻaho kotoa, ho puke ʻa hoku nima. ʻI he taimi ʻeku ofo hake, mo ʻeku tokoto hifo, te u hivaʻaki ʻa e lelei ʻo e ʻOtua. ʻOfa atu ʻEiki, ho meesi kae liliu he ʻaho kotoa, ho puke ʻa hoku nima. ʻI he taimi ʻeku ofo hake, mo ʻeku tokoto hifo, te u hivaʻaki ʻa e lelei ʻo e ʻOtua. ʻAho kotoa ho angatonu. ʻAho kotoa hulu ʻa ho lelei. ʻI heʻeku kei maʻu ʻa e moʻui, te u hivaʻaki ʻa e lelei ʻo e ʻOtua. Ko e leʻo ʻofa, heʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ta feohi. Ko koe ʻeku Tamai, ko koe hoku kaumeʻa, te u hivaʻaki ʻa e lelei ʻo e ʻofa. Ko e leʻo ʻofa, heʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ta feohi. Ko koe ʻeku Tamai, ko koe hoku kaumeʻa, te u hivaʻaki ʻa e lelei ʻo e ʻofa. ʻAho kotoa ho angatonu. ʻAho kotoa hulu ʻa ho lelei. kolōlia koe. Hallelujah. Praise your name. Hallelujah. Mou mavava ʻi he fiefia kia Sihova, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻi he fiefia, haʻu mo e hiva ki hono ʻao. Mou ʻilo, ko Sihova ko ia pē ko e ʻOtua. Ko ia pē naʻa ne ngaohi kitautolu ka naʻe ʻikai te tau ngaohi ʻa kitautolu. Ko hono kakai ʻa kitautolu. Mo e fanga sipi ʻo ʻene ngoue. Haleluia. Hū ʻi hono ngaahi matapā mo e fakafetaʻi. Pea ki hono huafa e fakamālō. We praise your name, Lord. Haleluia. Fakafetaʻi. ʻOku mau haʻu ʻi he loto fiefia ke mau fakafetaʻi kiate koe Sīsū. Praise your name, Lord. Haleluia, haleluia. Fakafetaʻi Sīsū kiate koe. Ko e ʻOtua lelei lahi ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua faitotonu ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō, mau ʻilo, mau moʻui pē ʻi he huafa ʻo e ʻAfiona. Kolōlia kiate koe Sīsū. Kolōlia ki he huafa ʻo e ʻAfiona. Tala mai ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha huafa ia ʻi langi, ʻi māmani, ʻi lalo māmani, ke fai ki ai ʻa e fakafetaʻi, ko ho huafa pē. ʻIo, ʻe vete, ʻe vete he matakali pea mo e lea kotoa pē. Ko koe ia ʻe Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻE peluki ʻa e tui kotoa pē, pea hū kiate koe. He ko koe pē ia ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Fakafetaʻi kiate koe Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Tala mai ʻe feliuliuaki ʻa māmani ia ʻo hangē ko e kofu, kae kei tuʻu maʻu pē ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau tuku kolōlia kiate koe Sīsū. Fakafetaʻi atu kiate koe. Ko e mau maʻu ʻa e ʻOtua ʻo hangē ko e ʻAfiona. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Faingamālie ʻoku mau toe haʻu ki he lotolotonga ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau toe haʻu ki he Saione ʻo e ʻAfiona. Mau ʻilo ʻoku ʻi heni ho lotolotonga. Ke ke hanga ʻo tāpuekina kimautolu. Fakafetaʻi ʻemau moʻui kiate koe. Ke ke toe lea mai kiate kimautolu ʻi hoʻo folofola ʻe ʻOtua. Mau ʻilo ko hoʻo folofola ko ia pē ko e moʻoni taha. Tāpuekina ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Tāpuekina hoʻo faifekau, pea mo e mānavaʻaki ʻo e folofola kiate kimautolu. Tokoniʻi ʻEiki homau ngaahi loto ke mau fakaʻatā kiate koe. Tuku pē ki he Laumālie ʻAfiona, ko e Laumālie ke ke tataki koe ʻi he ngāue ʻoku mau fai. ʻEiki, ka mau puli kotoa pē ki mui kae fakaeʻa pē ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō atu kiate koe. Tuku pē ke ke langilangiʻia tokotaha pē ho huafa Sīsū. Ko koe homau Fakamoʻui. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tafoki ki ho tafaʻaki, lolotonga hiva ʻa e kau hiva. Lululu kiate ia, talaange ki ai fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau kei fesiofaki he ʻaho ko eni. Amen. Praise the Lord. Taimi eni ʻe tānaki ʻetau vahehongofulu mo ʻetau meʻaʻofa ko ia ki he ʻOtua. Tau haʻu pea mo e loto fiefia, loto ʻamanaki lelei ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Praise the Lord, amen. Fakafetaʻi ko e ngaahi tāpuaki, tāpuakiʻi ʻaki kitautolu ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho kotoa pē, fakafetaʻi ki hono huafa. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Kole pē ki he faifekau Tukuitoa ke tāpuekina e ngaahi meʻaʻofa mo e vahehongofulu. Kole ke tau lotu. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe, koeʻuhi ko e foaki ʻi he efiafi ko eni, pea ki he vahehongofulu mau ʻomai ki he fale ʻo e ʻAfiona. Mau lotu ia ʻe tāpuakiʻi ia koeʻuhi ko e ngaahi ʻAfiona. ʻOku ou lotu kiate koe fakafetaulaki ki he ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻEiki ʻo e kakai ʻi he efiafi ko eni, fakalaumālie, fakamatelie, fakasino foki, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole ke tau ʻai ha pasipasi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e kau tā ʻi he ʻapi ʻo Saione. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, hoko ko e ʻinisēnisi ʻoku namu kakala he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻEtau ʻohake ʻa e feilaulau ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō kiate ia. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fiefia ke talitali lelei e tokotaha kotoa pē ki Saione ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Fiefia ke vakai atu ʻoku mou lava kotoa mai, pea mo e fofonga ʻoku fiefia, fofonga ʻoku malimali, koeʻuhi ko e ʻaloʻofa, pea mo e kelesi ko ia ʻa e ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui. ʻOku ou tui pē naʻa mou maʻu ha ngaahi uike fonu he tāpuaki ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua ʻi he uike ko eni kuo tau situʻa mei ai. Tau toe ʻamanaki lelei ki he ʻEiki ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui, pea ki he uike ko eni ke toe ngaahi tāpuaki, ke toe lahi ange hono tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e moʻui lelei ʻoku ne hanga ʻo tāpuekina ʻaki kitautolu. Ke ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau toka atu ʻi he mohenga ʻo e mamahi, kae fakafetaʻi ʻa e faitotonu ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au, ta kei maʻu faingamālie, ta haʻu ki Saione ʻOtua ke fai hono fakahīkihikiʻi, fai hono fakalāngilangiʻi pea pehē ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau fanongonongo ʻi he uike ko eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe fetuʻutaki mai ʻa e taki ko ia kau Tonga mei ʻAositelēlia, ʻa Liufau Mahanoa, ki he tangataʻeiki palesiteni, ʻo fakahoko mai kuo mālōlō ʻa e tokotaha ko ia naʻe ʻoatu pē mei muʻa ni ke fai ha lotu kiate ia, ʻa Graham, ko e taha eni e kau taki ko ia ʻo e ngāue ʻo e New Life ʻi ʻAositelēlia, kuo ne ʻosi mālōlō. Pea ko ia ʻoku ʻi ai leva hotau fatongia, kole atu ko e hili ko ia ʻetau lotu ʻi he efiafi ni, ʻe fai ʻetau foaki meʻaʻofa koeʻuhi ke ʻave, he ʻikai ke lava e tangataʻeiki, kuo ʻi ai e ngaahi fatongia ʻi he uike ko eni. Kae ʻave pē ʻetau ʻofa kia Liufau, koeʻuhi ke nau tātānaki mo kinautolu e ngaahi siasi ko ia ʻi ʻAositelēlia, ke toki ʻave ʻa e ʻofa ko ia ʻa kitautolu kotoa pē kau Tonga, pea pehē ʻave ki he taki ko ia, pea mo e fāmili, ki he fāmili ko ia ʻo e tokotaha ko eni. Ko ia, ʻi he hili ko ia e lotu he efiafi ko eni, ʻe fai leva ʻetau foaki ʻetau meʻaʻofa, ko ʻetau tokoni, ko ʻetau tuʻu fakataha, pea mo e tamai, pe ko e tuongaʻane, pe ko e tokoua, koeʻuhi naʻa tau fataki mai e ngāue ʻa e ʻEiki, ka kuo ui ia ʻe he ʻOtua. ʻĒmeni. Ke ne ʻalu atu ia ki he ʻapi kuo teuteu, kae fakafetaʻi ko kitaua eni ʻoku kei hoko atu hono tuku mai ke ta ngāue ʻi he māmani ko eni. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e kole kiate kitautolu ke tau tuʻu fakataha ʻi he foaki ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko ʻi he efiafi ko eni, pea pehē manatua atu pē ʻa e fāmili, pea mo e ngāue koeʻuhi ʻi he ui ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi he taimi ko eni ʻoku nau fehangahangai pea mo ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fakahoko atu pē ʻetau Bible study, ʻe fakahoko ai pē ia ʻi he uike ko eni. ʻOku ou tui ko e polokalama ko ia ʻa e kakai tangata, pea pehē ki he kakai fefine, he ʻikai ke lava ia ʻi he uike ko eni, he ʻe fakahoko ai ʻa e tamaki, ʻe lava atu ki ai ʻa e kau faifekau. Pea ko ia ʻoku kole atu kiate kimoutolu, ʻe fakahoko ia ʻi he Falaite, pea mo e Tokonaki ʻo e ko eni. Ko ia ʻe mālōlō ai e polokalama. Ko e kakai fefine ʻe toki fakahoko ia ʻi he uike ʻuluaki. ʻI he Tokonaki ʻuluaki ko ia ʻo Siulai, ko ia ʻoku kole atu kiate kimoutolu, te tau toki fai leva ʻetau polokalama ʻi he uike ko ia. Fakahoko mai, ʻIo, ʻoku fakahoko mai ʻe Vai, ʻe fakahoko e pepa mo e polokalama ko ia ʻa e kakai tangata ʻi he uike ʻuluaki ko ia ʻo Siulai. Fakahoko mai pea mei he youth, ʻe fai ʻenau ngaahi meʻatokoni ʻi he Sāpate ko eni ka hoko mai, ʻa ia ko ʻenau kale, pea mo e laise, pea mo e inu. Fakatahaʻi kātoa ia ʻoku paʻanga pē, kiʻi paʻanga pē 10. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko eni, ʻoku nau fiemaʻu nautolu ko e tuku pē lotu he ʻaho ni, fakafetuʻutaki leva kia Jennifer, koeʻuhi ko e hā hoʻo peleti ko ē ʻoku fiemaʻu, ko e hā e lahi ko ia hoʻo poulu ʻoku fiemaʻu ko ia ke ke fakatau ʻi he Sāpate, koeʻuhi ke maau ki ai ʻenau fakafuofua ko ia ʻenau kuki. Ko ia ʻoku kole atu kiate kimoutolu, ke hili pē lotu, meʻa leva kia Jennifer, fakahoko ki ai ko e hā e lahi ko ia ʻa hoʻo poulu ʻoku fie fakatau ʻi he Sāpate, paʻanga pē 10, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kale moa ko ā Jenny, ko ia ko e kale moa. Pea mo e laise, pea mo e inu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOsi kakato pē ai kiʻi tola pē 10, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ia kole mai mei he kau failautohi, fakamanatu atu ki he mātuʻa, ke ʻoange pē kiʻi koini ki he kiʻi fānau, ke nau ʻoange mo ia ki heʻenau Sunday school, koeʻuhi ke aʻu ko ē ki Tīsema, kuo lava pē ʻenau kiʻi meʻaʻofa ko ia ʻoku faʻa fiemaʻu, ke ʻoua toe fakahelaʻi kimoutolu ʻi he teu ko ia ʻo e Kilisimasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mahalo ko ʻetau fanongonongo pē ia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Nini, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fefolauʻaki. ʻAlu holo ʻa Nini ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Praise the Lord, amen. Fakaʻamu atu ai pē au ia mo Neti ke ma folau. Ka ko Nini pē ia ʻoku folau. Praise the Lord. Kole leva ki he Sunday school. Kids, please come forward. Koeʻuhi ke fai e lotu kiate kimoutolu, mou lava atu ki hoʻomou Sunday school, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Noneti, fakamolemole ke tāpuaki ʻetau fānau. Praise the Lord. Lotu. ʻApā Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō kiate koe ʻi he hoʻatā efiafi ko eni, ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau fakamālō ai kiate koe. Ko ia ko e longaʻi fānau ʻo e Sunday School ʻo e New Life ʻo Onehunga, ʻoku mau lotu ki he tāpuaki mo e fakamonūʻia ʻa e ʻEiki kiate kinautolu, ke nau maʻu ha ʻatamai lelei, ha angalelei mo fakafanongo ki he folofola ʻe tō tenga kiate kinautolu, ke nau fanga kiʻi moʻui. Tāpuekina e kau faiako ke nau hoko ko e tāpuaki kiate kinautolu ko e kahaʻu ʻene ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku mau foaki e lelei mo e lāngilangi kotoa pē ke fakateunga ʻaki ho huafa ʻia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko ia tau talitali lelei leva tangataʻeiki palesiteni he houa ko eni ke meʻa mai ʻo tūtuuʻi e folofola ʻa e ʻOtua mo kitautolu. Ke tau hake ʻo pasipasi ki he ʻEiki. Haleluia. ʻĒmeni. Praise the Lord. Trust you're all warm. Kiʻi māfana e ʻaho ni. Haleluia. Well, we are going to continue on with our teaching on the book of Hebrew, chapter 11. Te tau hoko atu ʻetau ako ko ia ʻi he tohi ʻa Hepelū vahe 11. Hallelujah, the great chapter of the heroes of faith. ʻA ia ko e taha eni ʻo e helo ko ia ʻo e tui. Hallelujah. Amen. The heroes of faith. Ko e kau helo eni ʻo e tui. And last week we talked about one of them. His name is Noah. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa tau talanoa ai ki he tokotaha ʻo kinautolu ko Noa. Not Noah Nobele, but ʻOku ʻikai ko Noa ko ē ʻa Nōpele, Noah in the Word of God. Ko e Noa ko eni ʻi he folofola. Hallelujah. Amen. Amen. And we see from the scripture that Noah found grace in the sight of God. Tau vakai pea mei he folofola, pea ʻoku tau ʻilo mei he folofola, ko Noa naʻe ʻofeina ia pea ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Hallelujah. He was also called a righteous man. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe toe ui foki ia ko e tangata māʻoniʻoni. And he was found blameless. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai hano mele. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. And he also walked with God. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻa ne ʻaʻeva pea mo e ʻOtua. He had fellowship with God. Naʻa ne feohi pea mo e ʻOtua. Praise the Lord. Amen. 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 So Noah was a special patriarch. Ko Noa, ko e taha ia ʻi he pēteliake naʻe makehe atu. Before the antediluvian, before the flood. Kimuʻa ia pea tō mai ko ē ʻa e lōmaki. Hallelujah. Amen. And here in verse 7 of Hebrew chapter 11, Pea ʻi he tohi ko ia Hepelū vahe 11, veesi hono 7. Tells us the effect of his faith. ʻO ne tala mai ai ʻa e ola ko ia ʻo ʻene tui. By faith, Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world and became heir of the righteousness which is by faith. Hepelū vahe 11, veesi 7. Ko e tui ʻa Noa, kuo hili hono valokiʻi ʻe he ʻOtua ki he ngaahi meʻa teʻeki hā mai, naʻe manavahē ai ia, pea ne faʻu ʻa e vaka, ke fakamoʻui ai hono fale. Ko ia naʻa ne fakahā ai hono kovi ʻo e maama ko ia, pea ne lavaʻi ai ʻa e fakatonuhia, ʻa ia ʻoku ʻi he tui. Hallelujah. Amen. We see that from last week that Noah's faith sustained him or keep him in a time where wickedness was prevalent, was so many in many places. Tau sio heni mo vakai, mei he uike kuo ʻosi, ki he moʻui ko ia ʻa Noa ʻi hono pukepuke ia mo hono tauhi ia ʻi heʻene tui, ʻi he taimi ko ia ʻoku hoko mai ai ʻa e kovi pea mo e fakatamaki ʻi he lolotonga mo e taimi ko ia ʻo māmani. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. We are living in the days that is likened to the days of Noah. ʻOku tau moʻui, pe ʻoku tau nofo ʻi he ngaahi ʻaho, ʻoku tatau tofu pē mo e ngaahi ʻaho ko ia ʻo Noa. Where many have lost their faith. ʻA ia ʻoku tokolahi e faʻahinga kuo mole ʻenau tui. They have turned their backs on their faith in God. Kuo nau tafoki ʻo sītuʻa ʻenau tui ki he ʻOtua. And they have grown cold Pea kuo nau in their relationship with God. Pea kuo tupu ʻo momoko ʻenau ʻofa mo ʻenau vā, honau vā ko ia pea mo e ʻOtua. And in our days today, Pea ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, hotau ngaahi ʻaho, there are a lot of Christians who have just left the faith. Tokolahi ʻaupito e kau Kalisitiane kuo liʻaki ʻenau tui. And it's not just the members of the church, ʻO ʻikai ke ngata pē ko e mēmipa ʻo kinautolu e siasi, but also the pastors. Pea pehē foki ʻoku ʻi ai e kau faifekau. They just left the faith. Kuo liʻaki pe kuo mole ʻenau tui. They didn't commit any sin or anything like that. ʻIkai ke nau fai angahala kinautolu ia. They just leave the faith. Ko e foʻi tukuange pē ʻenau tui ʻa kinautolu. They say, "I'm no longer a Christian anymore." Nau pehē kinautolu, ʻikai ke toe hoko au ko e kau Kalisitiane. They became agnostics. ʻA ia ʻoku nau They become people that do not believe ʻA ia ʻoku nau hoko kinautolu ia ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau toe tui kinautolu ki he ʻOtua. Some of them became atheists, like they believe there is no God. Ko e faʻahinga kinautolu ia, kuo nau hoko kinautolu ia ʻo tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua ia. So I want to encourage you today Ko ia ai ʻoku ou fiemaʻu ke fakalotolahiʻi koe he ʻaho ni. to be strong in your faith. Ke ke mālohi ʻi hoʻo tui. Hallelujah. Amen. To be people that are tenacious, that are bold in their faith. ʻA ia ko e kakai ʻoku nau haʻu mālohi pea ʻoku nau loto lahi, loto toʻa ʻi heʻenau tui. Hallelujah. Amen. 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 Because in our days, there are a lot of things that are going to test your faith. He ko e ngaahi ʻaho ko eni, ʻe lahi ʻaupito e ngaahi meʻa te ne hanga ʻo siviʻi pe ʻahiʻahiʻi hoʻo tui. What test Noah's faith in his day Ko e meʻa ko ē naʻa ne ʻahiʻahiʻi ʻa e tui ʻa Noa ʻi he ʻaho ko ia. was that he believed God ʻA ia ko ʻene tui ki he ʻOtua. for things that he has never seen before. Ki he ngaahi meʻa naʻe teʻeki ke sio ia pe mamata ai kimuʻa. Noah has not seen rain before. Naʻe teʻeki ke sio ʻa Noa ia ʻi he ʻuha kimuʻa. He had not seen flood before. Naʻe teʻeki ke sio ia ʻi he tāfea kimuʻa. He does not understand. ʻOku ʻikai te ne mahinoʻi ʻe ia. When God say, "I will flood the earth," Taimi naʻe lea mai ʻOtua te u fakalōmakiʻi ʻa māmani. the only thing he understand, he understand what water is. Ko e meʻa pē ko ē naʻe mahino kiate ia, fekauʻaki pea mo e vai. But he had never seen physically what God was talking to him about. Ka naʻe teʻeki ke sio ʻaki ia hono mata fakamatelie ki he meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa e ʻOtua. Let's look at verse 7. Tau vakai heni ki he veesi 7. He was warned of God ʻA ia naʻe valokiʻi ia ʻe he ʻOtua. of things not seen yet. Ki he ngaahi meʻa teʻeki hā mai. He was warned of God of things not seen yet. Naʻe valokiʻi ia ʻe he ʻOtua ki he ngaahi meʻa teʻeki hā mai. And I've often said to us that we as Christians, we do not walk by sight, but we walk by faith. ʻA ia naʻa ku faʻa lea ʻaki eni tā tokolahi kiate kitautolu, ko e kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke tau ʻaʻeva ʻi he mamata, ka ʻoku tau ʻaʻeva ʻi he tui. Our eyes can deceive us. Ko hotau mata te ne lava pē ia ke ne kākaaʻi kitautolu. If our eyes are not able to deceive us, then all the magicians in the world will lose their job. Pea kapau he ʻikai ke hanga ʻe hotau mata ʻo kākaaʻi kitautolu, ko kinautolu ko ē ʻa e kau fefakatauʻaki tuʻumālie ʻi māmani ʻe mole ʻenau ngāue. Ko e kau feʻauʻauhi ko ia ʻi māmani. Ko e kau fai mana ko ē ʻi māmani ʻe mole ʻenau ngāue ʻa kinautolu. You know, because the magicians, they do tricks. They trick us. When we look at things, we thought, "Oh, this is the thing," but then it's not. Because they deceive our eyes. Mou ʻilo e kau fai mana ko ē ʻi māmani, ʻoku nau hanga ʻo kākaaʻi kinautolu, ʻenau hanga ʻo fai e fanga kiʻi meʻa, ke hanga ʻo kākaaʻi ʻaki ʻetau mata, ʻetau sio. How many of you have seen some magic show? Toko fiha ʻiate kimoutolu ʻoku mou faʻa sio pe mamata ʻi he fanga kiʻi show, fakaʻaliʻali ko eni ʻa e, Some of you have seen it. ʻa e fanga kiʻi fai mana ko eni. America's Got Talent. ʻA ia ko e faʻa polokalama ko ia ʻa taleni ʻa ʻAmelika pea pehē ki Pilitānia. Mou faʻa sio ʻi ai. And they do all these things and you go, "Wow! Pea ʻoku nau fai e ngaahi meʻa ko eni, pea nau ʻohovale kotoa pē ʻo pehē anga fēfē ʻene fai e meʻa ko ia. And then other magicians, they come and show us how they did it. Pea ko e kau fai mana kehe ni, nau haʻu kinautolu ʻo tala mai mo fakahā mai ʻa e founga ko ē ʻenau ngāue naʻe fai. See, they have a rule in magic shows is that they never reveal their secrets. ʻOku ʻi ai e lao ia ʻi he fanga kiʻi fai mana ko eni, ʻoku ʻikai totonu ia ke fakahā ʻenau fai mana ʻoku fai. But other magicians, Ka naʻe ʻi ai e fai mana ʻe taha, they don't care about that rule. ʻIkai ke tokanga ia ki he lao ko ia. They want to show us how they did it. Ke maʻu ʻe ia ke ne fakahā mai kiate kitautolu ʻa e anga ko ē ʻenau fai ʻa e fai mana ko ia. And when they show us how they did it, Taimi ko ē naʻa nau hanga ʻo fakahā kiate kitautolu ʻenau fai. You go, "Oh man, that's a very easy trick." Pea pehē leva e kakai, "Oh, ko e taha eni e fanga kiʻi fai mana fakaoli ʻoku faingofua ʻaupito." Let me tell you this, all right? Tuku ke tala atu e fakahā atu ki he foʻi meʻa fakaoli ko eni. They show you a box. Nau fakahaaʻi atu ʻa e puha. They spin the box around. Nau hanga vilohi ʻa e puha ko eni. They open the door of the box. Nau fakaava e matapā ko ē e puha. The front door and the back door. ʻA ia ko e matapā ʻi tuʻa e puha, And they go, "See, it's empty. No one is in there." Pea nau sio mai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻi loto he puha. And then they close the door. Pea tāpuni e matapā ko ē ʻi muʻa. And when they close it, they spin it around. Taimi naʻa nau tāpuni e puha pea nau When they open it up, Taimi te fakaava ai. Someone is standing inside, a man or a woman. Ko e tokotaha ia, ko e fefine pe ko e tangata ʻoku tuʻu ia ʻi loto he puha. And you go, "Wow, where did they come from?" Pea nau ʻohovale kotoa pē pe naʻe haʻu mei fē ia. It's so impossible that they can just appear inside the box. ʻA ia ʻoku fakataʻemalava ia, ko e ʻuhinga he ʻoku malava pē ia ke ʻasi ia ʻi loto he puha. And then the other magicians who want to show us how they did it. Pea ko e fai mana, e tangata fai mana ʻe taha ʻoku fiemaʻu ke ne fakahaaʻi mai ʻa e anga ko ia ʻenau fai ʻa e fai mana. You know when they open the door? Mou ʻilo e taimi naʻe fakaava ai e matapā e puha. The door is open up like this. Fakaava e matapā ia ʻo fakaava, fakaava lahi e matapā. The man or the woman hide behind the door. ʻA ia ko e fefine pe ko e tangata toitoi ia. Because the door is going like this. ʻI mui ʻi he matapā, he ko e matapā ia. And you're looking through the box to the back. Lōloa pea mou sio moutolu he matapā e puha ki mui. It's empty. ʻOku hala ʻatā. But you can't see because the door is ʻIkai ke mou lava moutolu ia ʻo sio block your view of who is standing behind the door. Matapā ʻoku ne taʻofi ʻe ia e tokotaha ko ē ʻoku tuʻu ʻi mui ʻi he matapā. And then they have the other door. Pea ko e matapā ʻe taha. The front one, right? ʻOku ʻi ai e matapā ʻe taha ʻi muʻa ʻi he puha. And that's also blocked the view. So, ne toe tāpuni ʻe ia mo e feituʻu ko ē te ke lava sio ki ai. When they close the front door, Taimi tāpuni ai e matapā ʻi muʻa, you can't see inside. ʻIkai te ke lava sio ki loto. The one that hides behind this door, Ko e tokotaha ko ē ʻoku toitoi ʻi mui he matapā. Sneak inside, and then they close the back door. Totolo atu ia ʻi mui ʻo Then they just spin it. Tāpuni pea nau hanga vilohi leva e puha. They say, "Alakazam," or whatever they call it. Pea ko ʻenau valevale lau ko ē ʻenau fai, pea And then they go, "Open the door." Pea fakaava e matapā. And then this person stands inside. Pea ʻoku tuʻu mai ʻa e tangata fai mana. You go, "Wow." But then when they show it to you how they did it, Taimi ko ē naʻa nau fakahā ai e founga ko ē ʻenau fai. Ko e fanga kiʻi fai mana. But what they did was that deceiving your eyes. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku nau fai, ko ʻenau hanga ʻo kākaaʻi ho mata. They only want you to see with your eyes what they want you to see. ʻOku nau fiemaʻu pē ke ke sio mai ki he meʻa ko ia ʻoku nau fai, ʻa e meʻa ʻoku nau loto ki ai, ke ke sio ki ai. But for us as Christians, Ka kiate kitautolu kau Kalisitiane, we do not rely on our five senses. ʻOku ʻikai ke tau fakafalala ʻi heʻetau ngaahi ongo ko ē ʻe nima. When it comes to the spirit realm, ʻI he taimi ʻoku hoko mai ki he potu fakalaumālie. And when it comes to the things of God, ʻA ia ko e feituʻu ia ʻo e ʻOtua. We rely on the word of God. ʻA ia ʻoku tau fakafalala kitautolu ia ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. What God says, that's what will happen. Ko e meʻa ʻoku folofola ki ai e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻe hoko. Noah, he had no experience of all these things. Ko Noa naʻe teʻeki ke ne aʻusia, pe ke ne ʻiloʻi e ngaahi meʻa ko ia, teʻeki ke ne mamata ai. He had never seen it, but yet God told him, "This is what will happen." ʻIo, ka naʻe tala ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ko ia kuo pau ke hoko. And he believed it. Pea naʻa ne tui ki ai. Hallelujah. Amen. He was moved with fear. ʻA ia naʻa ne ngaʻunu atu ʻi he manavahē. Hallelujah. Amen. This is a reverence to God. Ko ia ko ʻene fakaʻapaʻapa ia ki he ʻOtua. Praise the Lord. Amen. Noah not only survived in the midst of a wicked generation, ʻIkai ke ngata pē naʻe moʻui pea hao ʻa Noa ia ʻi he toʻu tangata angakovi. Through his faith, Fou pē ʻi heʻene tui. But he also had time with God Ka naʻe ʻikai ke ngata ai, naʻe ʻi ai hono taimi ʻoʻona pea mo e ʻOtua fou pē ʻi heʻene tui. Hallelujah. Amen. This is something for us as Christians. Ko eni ha meʻa maʻa kitautolu kau Kalisitiane. Our faith will always draw us closer to God. Ko ʻetau tui, ʻoku ne tohoakiʻi maʻu pē kitautolu ke tau ofi ai ki he ʻOtua. When people are drawn away from God, Ko e taimi ko ē ʻoku mavahe ai pe ʻoku mavahe ai e kakai pea mei he ʻOtua. They are drawn away because of the lack of faith Koeʻuhi ko e siʻisiʻi ʻenau tui in God. Pea mei he ʻOtua. Do you understand that? Mou mahinoʻi ia. Hallelujah. Amen. But when your faith is strong in God, it will always draws you back to God. Ka ko e taimi ko ē ʻoku mālohi ai hoʻo tui, ʻOku tohoakiʻi maʻu pē koe ke ke toe ofi ange ki he ʻOtua. So our faith does not just sustain us in the midst of a wicked generation, but also draws us closer to God. Ko ʻetau tui ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene hanga ʻo fakatolonga mo fakahaofi ʻetau moʻui ʻi he fuʻu kuonga palakū ko eni mo kovi, ka ʻoku ne toe tohoakiʻi kitautolu ʻo ʻave ke tau toe vāofi ange pea mo e ʻOtua. Hallelujah. Today I'm going to talk about what moved Noah. ʻI he ʻaho ni, te u talanoa fekauʻaki mo e meʻa ko ē naʻa ne hanga ʻo ueʻi ʻa e loto ʻo Noa. Hallelujah. Because he believed God, Koeʻuhi, ko ʻene tui ki he ʻOtua. His faith moved him in reverence to God. Pea ʻoku hanga ʻe heʻene tui ʻo ʻave ia pe ʻoku ngāue ia ʻene moʻui ʻo ʻunu ki he ʻOtua. Hallelujah. ʻA ia ko ʻene fakaʻapaʻapa ia. Moved him with fear. ʻA ia naʻa ne ueʻi ia pea ne ʻunu ai ki he ʻOtua ʻi he manavahē. Hallelujah. Amen. The fear of the Lord Ko e manavahē ki he ʻOtua is the beginning of wisdom. Ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The Bible tells us that there will come a time when people do not fear God anymore. Tala mai ʻe he folofola ʻe ʻi ai ʻa e taimi ʻe hoko ai e kakai ʻikai ke nau toe manavahē kinautolu ki he ʻOtua. This will be the time of lawlessness. Ko e taimi eni ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha lao. This is a time where people do whatever is right in their own eyes. Ko e taimi eni ia ʻoku fai pē ʻe he kakai ia ʻa e meʻa ko ia ʻoku saiʻia honau mata ke nau sio ki ai. There is no restrictions. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fakangatangata ia. There will be no restraint in their life. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fakamālohiʻi ia ʻi heʻenau moʻui. And we have seen just in the few years of what happened when there is no restraint in people's life, there is no fear in their life. Tau vakai heni ki he ngaahi taʻu kuo maliu atu, ki he taimi ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha manavahē ia pe toe ilifia ʻi he moʻui ʻa e kakai. We saw in the news what happened in USA. ʻA ia ʻoku tau mamata ʻi he ongoongo ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi ʻAmelika. The Black Lives Matter, they marched through in the city, destroying businesses, burning up cars and buildings. ʻA ia ki he kakai ko eni ke nau laka ʻi he fuʻu loto kolo, pea nau tutu ʻa e ngaahi potungāue, pea mo e tutu, pea mo e ngaahi kā. And they did it openly. Pea naʻa nau fai ia ʻe kinautolu ia, They did not hide it. ʻA ia ʻoku ʻikai ke nau toe fakapulipuliʻi ʻe kinautolu e meʻa ko ia. They just went out there and did it in front of everyone. Ko e foʻi ʻalu atu pē kinautolu ʻo fai e meʻa ko eni in front of the police. ʻI he kau polisi, ʻi muʻa ʻi he taha kotoa pē. I've seen in the news also people that went up to jewel shops over in USA and smashed the window and take the jewels, the gold, Mamata ʻi he niusi e kakai, nau ʻalu atu, nau hanga maumauʻi ʻa e ngaahi fale koloa ko eni, pea nau toʻo ʻa e police were just siueli pea mo e koula, ka naʻe tuʻu pē kau polisi. They don't care. ʻIkai ke nau toe tokanga kinautolu kiate kinautolu. There's no restriction, no restraint in their life. ʻIkai ke toe ʻi ai ha lao ia, ʻikai ke toe ʻi ai ha manavahē ia ʻi heʻenau moʻui. They don't fear the law anymore. ʻIkai ke nau toe ilifia kinautolu ki he lao, ʻikai ke nau toe ilifia kinautolu ki he kau polisi. This is what the Bible tells us. It is the time likened to the time of Noah. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe he folofola ʻe ʻi ai e taimi ʻe hangē tofu pē ko e taimi ko ia ʻo Noa. There is no more fear. ʻIkai ke toe ʻi ai ha manavahē ia. People don't fear God anymore. Kakai ʻikai ke nau toe manavahē ki he ʻOtua. But the Bible tells us Ka ʻoku tala mai ʻe he folofola that Noah, in the midst of his generation, ko Noa ʻi he lotolotonga ko ia hono toʻu tangata, found grace in the sight of God naʻe ʻofeina ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Because of his faith in God. Koeʻuhi ko ʻene tui ki he ʻOtua. It moves him ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo ueʻi hono loto with reverence to God, ʻaki ʻa ʻene manavahē ki he ʻOtua. And believe what God told him to do, pea ne tui ki he ʻOtua ʻa e meʻa ko ia naʻe tala mai ʻe he ʻOtua ke ne fai. Pea ne ngaʻunu leva ke fai ʻa e meʻa ko ia. Hallelujah. Amen. And the most important thing that he did, pea ko e taha ʻa e meʻa mahuʻinga ko ē naʻa ne fai, hallelujah, was not just preaching the good news to the people, ʻo ʻikai ko ʻene malangaʻi pē ʻa e ongoongolelei ki he kakai, even though he preached it for many years. Neongo naʻa ne malangaʻi ia ʻi he ngaahi taʻu lahi. The whole time that he was building the ark, ʻI he taimi ko ia naʻa ne langa ai, naʻa ne faʻu ai. He was preaching to the people and telling them, Taimi tatau pē naʻa ne malanga ki he kakai mo ne tala kiate kinautolu. ʻE ʻi ai ʻa e lōmaki ʻe tō mai. ʻE ʻi ai ʻa e fakaʻauha ʻe hoko mai. ʻE hoko mai e tautea ʻa e ʻOtua. It will destroy the whole world. Te ne fakaʻauha ʻa māmani kotoa. And people look at what he was doing. Pea sio mai e kakai ki heʻene meʻa ko ia ʻoku fai. He was building this ark. ʻEne langa ko ia ʻa e ʻaʻake. For all this time, ʻI he taimi kotoa ko eni. 120 years, ʻI he taʻu ʻe 120. He's been laboring and doing what God called him to do. ʻA ia naʻa ne fai pē ʻa e ngāue ko ē naʻe ui ʻe he ʻOtua ke ne fai. And in the same time as he was building the ark, Pea mo e taimi tatau pē ʻi he langa ko ia ʻa e faʻu ʻa e vaka ko eni. He was preaching and telling the people Naʻa ne malanga ki he kakai. Of the judgment of God that will come. ʻA e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻe hoko mai. And he preached it for all these years. ʻA ia naʻa ne malanga ʻi he taʻu ko ia kakato. Can you see that? He preached for 100 years. Mou vakai ki ai, naʻa ne malanga ʻi he taʻu ʻe 100. The only souls that were saved ʻA ia ko e laumālie pē naʻe fakahaofi. Were his family. Ko hono fāmili. That was it. Ko ia pē. Now, you can criticize him and probably tell Noah that he was not a good student of the Word of God, or probably didn't go to Bible schools. Mahalo pē te ke fakaangaʻi ʻa Noa, naʻe ʻikai ke ʻalu ia ki he ako Tohi Tapu, pe ʻikai ko ha tangata. And probably didn't learn homiletics and Mahalo pē naʻe ʻikai ke ako ia ki he ngaahi meʻa. Didn't learn how to put a message or how to prepare a message to preach. Ke ne fokotuʻutuʻu ʻa ʻene malanga, ke malanga ʻaki. Because the Bible tells us only eight souls that were saved, which was his family. Tala mai he folofola ko e foʻi laumālie pē ʻe valu naʻe hao ko ia. Noah, his wife, Ko Noa mo hono uaifi. His three sons, Mo hono ngaahi foha ʻe toko tolu. And his three sons' wives. Mo e ngaahi uaifi ko ia ʻa hono foha ʻe toko tolu. Toko valu pē. For 100 years, preaching. ʻI he taʻu ʻe 100 ʻa ʻene malanga. Only eight people. Toko valu pē ʻa e kakai naʻe fakahaofi. Would you say that he was not successful in his ministry of preaching? ʻE meʻa ni te ke pehē mai naʻe ʻikai ke ʻaonga pe naʻe lavameʻa ʻene, ʻaonga lelei ʻa ʻene malanga? Maybe. Mahalo pē. Maybe not. Mahalo pē ʻikai. See, Noah did his job. Mou sio ki ai, naʻe fai pē ʻe Noa ʻene ngāue. The problem was that we cannot force people. Ko e palopalema, he ʻikai ke tau hanga fakamālohiʻi ʻa e kakai. Not like other religion. ʻIkai ke hangē ko e kautaha lotu kehe. Where they say, "If you don't believe in our prophet, we will kill you." Nau pehē kapau he ʻikai te ke tui ki homau palōfita ʻe tāmateʻi koe. Christianity don't do that. Ko e kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke nau fai e meʻa ko ia. We leave it to your own will to make your own decision. ʻOku tuku atu pē ia kiate koe ki hoʻo fili mo e fakakaukau. We do not kill you if you don't believe in Jesus. ʻIkai ke mau tāmateʻi koe kapau he ʻikai te ke tui kia Sīsū. And if you leave the faith, we do not kill you because you leave the faith. Kapau te ke tukuange hoʻo tui, ʻe ʻikai ke tāmateʻi koe koeʻuhi ko e tukuange hoʻo tui. Other religion, you leave your religion, they kill you. Ko e kautaha lotu kehe, kapau te ke tukuange ʻenau, ʻikai te ke kau ki heʻenau kautaha lotu, ʻe tāmateʻi koe. See, here's the thing. Ko eni ʻa e meʻa. No one will get kidnapped into heaven. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe puke fakamālohiʻi ʻo ʻave ki hēvani. Yeah. No one will be kidnapped into heaven. Oh, you don't believe in Jesus? Never mind. We'll just take you to heaven. No. No one is gonna be forced Fakamālohiʻi koe ke ʻave ki hēvani. you to go to heaven. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia te ne fakamālohiʻi koe ke ʻave ki hēvani. And no one will be forced to go to hell. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne fakamālohiʻi koe ke ʻave ki heli. Going to hell is your own choice. Ko heli ia, ko e fili pē ʻaʻau. Going to heaven is your own choice. Ko e ʻalu koe ki hēvani, ko e ʻalu ki heli, ko e fili pē ʻaʻau. God already said, "I put before you, every human being on earth, I put before you life and death." Pehē ʻe he ʻOtua, Choose. That's what he did. Kuo u tuku ʻa e mate mo e moʻui ʻi muʻa ʻiate koe, pea ko koe ke fai hoʻo fili. And then he also gave us some advice. Pea ne toe ʻomi foki pea mo e. And he said, "Choose life." Pea ne pehē mai, "Fili ki he moʻui." So it will be well with you and your family. He ʻoku lelei ia kiate koe pea mo e fāmili. Yes? Amen. Hallelujah. Amen. This is what he did to Noah. Pea ko eni ʻa e meʻa naʻa ne fai kia Noa. He said to Noah, "This is what will happen." Ko e meʻa ni naʻe hoko. And Noah was moved with fear because of his faith in God and built an ark. Pea ko Noa naʻe ngaʻunu ia koeʻuhi ko ʻene manavahē, pea mo ʻene tui ki he ʻOtua, pea naʻa ne faʻu ai ʻa e ʻaʻake. Now, listen to what he did here. Mou fanongo mai ki he meʻa ko ē naʻa ne fai. moved with fear, prepared an ark to the saving of his house. Naʻa ne ngaʻunu ʻi he manavahē, pea ne faʻu ʻa e ʻaʻake ke langa, ke fakahaofi ʻa hono fāmili. Paul once said, Pea pehē leva ʻe Paula, I have to be very careful in my preaching, lest at any time that after I preached, I would be a cast away. I would be a cast out. Pehē ʻe Paula, ʻoku fiemaʻu ke u mātuʻaki tokanga ʻaupito ki heʻeku malanga, naʻa hili ange ʻeku malanga, kuo tuli au ki tuʻa. I'll be someone that will be considered like a piece of rubbish. Pea pehē ʻe ha tokotaha ia, ko ʻeku malanga ʻoku hangē pē ia ha veve. I would be like someone who is like a piece of rubbish. Naʻa u hangē tofu pē au ia ko ha meʻi veve. Hallelujah. Amen. Do you understand what I'm saying here? Mou mahino e meʻa ʻoku ou lea ki heni? Okay, let me explain a bit more on that. Now, what would be the use for me to go out there, preach to the world, and save the world, and my family is lost? Ko e hā hono ʻaonga kiate au, ke u ʻalu atu ʻo malangaʻi ʻa māmani, ke fakamoʻui ʻa māmani, kae mole ʻa hoku fāmili? The life of Noah tells us Ko e moʻui ʻa Noa ʻoku ne tala mai kiate kitautolu. that our priority first Ko e meʻa fika ʻuluaki ko ia ʻi heʻetau moʻui. is our family. Ko hotau fāmili. Yeah? Amen. Yes? Amen. Hallelujah. Amen. First, get them saved. ʻUluaki, fakamoʻui kinautolu. Hallelujah. Amen. Pray for your sons Lotu ki ho foha. and your daughters. Pehē ki ho ngaahi ʻofefine. Pray for your wife Lotu ki ho uaifi. if she's not saved. Kapau teʻeki ai ke fakamoʻui. Pray for your husband if he's not saved. Lotu ki ho husepāniti, kapau teʻeki ai ke fakahaofi. Hallelujah. Amen. Pray for your brothers. Lotu ki ho tokoua. Pray for your sister. Lotu ki ho tuofefine. Pray for your mother. Pray for your father. Lotu ki ho faʻē, lotu ki ho tamai. Get them saved. Fakamoʻui kinautolu. Hallelujah. Amen. This is what Noah tells us. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe Noa kiate kitautolu. Ko e meʻa fika ʻuluaki ke tau moʻui. Is the one that closest to us. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ofi taha kiate kitautolu ke fakahaofi kinautolu. And then you reach out to the one next to them. Pea ke toki aʻu atu ki he tokotaha hoko mai. And get them saved. Pea ke ʻomi e tokotaha ko ia ke fakamoʻui. Hallelujah. Because what would be the use? He ko e hā hono ʻaonga? I go out there. Ko e ʻalu atu ki hē. And I preach. Pea u malanga. And I preach. Pea u malanga. And then my family, Pea ko hoku fāmili, my wife, my kids, they are going to hell. Te nau ʻalu ki heli. And then I'm the only one goes to heaven. Pea ko au tokotaha pē te u ʻalu ki hēvani. Huh? Do you see the injustice that we do? That we are not doing it right in the sight of God? Mou vakai ki he meʻa ko ē ʻoku tau fai ʻoku ʻikai ke lelei ia pe tonu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. No family is perfect. I'm telling you that. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fāmili ia ʻe haohaoa. My family is not perfect. ʻIkai ke haohaoa hoku fāmili. I don't claim that our family is perfect just because I'm pastor. No. Pehē au haohaoa hoku fāmili, No family is perfect. We all have our own black sheep in the family. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi, Yeah? ʻa e kiʻi sipi kehe ʻuliʻuli ia ʻi ho fāmili. You have black sheep in your own family. The one that doesn't listen. ʻA e tokotaha ʻoku ʻikai ke fanongo. You know, everyone listen, everyone obey except for one. ʻA ia, fanongo pea talangofua e tokotaha kotoa pē, tuku kehe pē, Which we in the English world, we call it black sheep of the family. ʻA ia ʻoku ui ia ʻi he lea fakapālangi ko e kiʻi sipi ʻuliʻuli. The naughty one. Kiʻi tokotaha pauʻu. The one who always kick. Tokotaha ʻoku ʻakaʻaka maʻu pē ʻene kauvai. Kick at us, you know. We tell them something to do, they always do that. The opposite, you know. Tala ha meʻa ke ne fai, ʻoku opposite pē ʻene tafaʻaki ʻana ʻe taha. Pe angahangai. But we don't give up. Ka ʻoku ʻikai ke tau foʻi ai. We keep praying. ʻOku tau kei hokohoko pē ʻetau lotu. We keep working at that. Tau kei ngāue pē ki ai. We keep preaching. Tau kei malanga pē. We keep loving. Tau kei ʻofa pē. We keep giving. We just Tau kei foaki pē. do all the best that we can. ʻOku tau fai ʻa e lelei taha ko ia te tau malava. Because when the flood comes, Ko e taimi ko ē hoko mai e tāfea, they will be in the ark kuo nau ʻosi tō mai ki loto ʻaʻake. with all of us. mo kitautolu hono kotoa. Hallelujah. Amen. That's what Noah is teaching to us. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku akoʻi kitautolu ʻe Noa ʻi he ʻaho fakaʻosi. Hallelujah. Amen. Get your family into the ark. ʻOmi ho fāmili ʻo fakahū ki he ʻaʻake. Amen. So which ark have you prepared for your family? Ko fē ʻa e ʻaʻake ʻoku ke teuteu ki ho fāmili? There is no other ark that we prepare for our family but the Lord Jesus Christ. Ka ko Sīsū Kalaisi pē taha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. He is the only ark of salvation for all of us. Ko ia pē ʻa e ʻaʻake ko ia ʻo e fakamoʻui maʻa kitautolu. And unless we preach Jesus, unless we preach Jesus, Ka ʻoua leva pē ʻoku tau malangaʻi ʻa Sīsū. Unless we live Jesus, Ka ʻoua leva pē ʻoku tau moʻui ʻa Sīsū. Unless we demonstrate Jesus, Ka ʻoua leva pē ʻoku tau fakahā ʻa Sīsū. Unless we let Jesus shine through us, Ka ʻoua leva pē kuo hā atu ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui. Our family will be lost. ʻE mole leva hotau fāmili ʻo kitautolu. Amen. We need the ark. Tau fiemaʻu ʻa e ʻaʻake. And that is Jesus Christ. Pea ko Sīsū Kalaisi. Because that is the only one that will save us. He ko ia tokotaha pē When the destruction of the world will come. Te ne fakahaofi kitautolu he taimi ʻe hoko mai e fakaʻauha ʻa māmani. Hallelujah. Fakamaau ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Amen. Don't be like many people that were lost in Noah's days. ʻOua te mou hangē ko e kakai ko ia naʻe mole ʻi he kuonga mo e ngaahi ʻaho ko ia ʻo Noa. Eight people were only saved, and thank God he saved his family. ʻA ia ko e toko valu pē naʻe fakahaofi. Wonderful. Fakamālō ki he ʻOtua. But the rest of them, they were lost. Pea ko e toenga ʻo kinautolu naʻa nau mole kotoa. There were more animal in the ark than human beings. Pea naʻe tokolahi ange e fanga monumanu ʻi he loto ʻaʻake ʻi he tangata. There were more animals that were saved than human beings in the ark. Tokolahi ange e fanga monumanu naʻe fakahaofi And that is the sad fact ʻi he tangata. Pea ko e taha eni ha talanoa fakamamahi. Of the flood, the story of the flood. ʻA e talanoa ko ia ʻo e lōmaki. Hallelujah. Amen. Yeah? Yes. Oh, my goodness. Why would the monkey be saved and you are not saved? Ko e hā kuo moʻui ai pea fakahaofi ʻa e ngeli ia ka ʻikai te ke haofi, ke te moʻui koe ia Maʻata. Hallelujah. Amen. Huh? Yeah. Amen. Because that's what happened, wasn't it? Pea ko eni e meʻa naʻe hoko. Two by two. Yeah, okay. Tautau toko ua. And some of them were seven because God told Noah to have more clean animals. And the clean animals, they have seven of them. Pea naʻe fiemaʻu he ʻOtua ia ne tala kia Noa, fiemaʻu e fanga monumanu ʻoku maʻa. Because those clean animals were used for sacrifice. Pea ko e monumanu ko ia, naʻe maʻa ko ia ʻo fakaʻaongaʻi ki he feilaulau. There were others that were saved for the purpose of multiplying, but there were also others that were saved for the purpose of sacrifice. Naʻe fakamoʻui ia koeʻuhi ke fakatokolahi, pea mo e fanga monumanu kehe leva naʻe fakamoʻui koeʻuhi ko e feilaulau. And the first thing that Noah did when he got off the ark Pea ko e fuofua meʻa naʻe fai ʻe Noa ʻi heʻene hū ki tuʻa mei he ʻaʻake, ko ʻene langa ʻa e ʻōlita ʻo e feilaulau. To sacrifice and give thanks to God for saving his life. Ke ne fai ʻa e feilaulau, mo ne fakamālō ki he ʻOtua ʻi heʻene fakamoʻui kinautolu. Hallelujah. Amen. Noah prepared an ark to the saving of his house. Naʻe teuteu ʻe Noa ʻa e ʻaʻake ke fakamoʻui ai ʻa hono fale. Now, the other effect of faith in his life made Noah to become the heir of righteousness through faith. Ko e taha ʻo e ola ko ia ʻo e tui ʻa Noa ʻi heʻene moʻui, ko ʻene ngaohi ʻa ʻene moʻui ʻo ne hoko ia ko e ʻea ʻo e māʻoniʻoni fou ʻi heʻene tui. Hallelujah. Amen. Now, that is a big thing. Ko e taha eni ha meʻa lahi ʻaupito. Because when Moses came later on and brought the law, ʻI he taimi naʻe toki haʻu ai ʻa Mōsese kimui ʻo ne ʻomi ʻa e lao. And then people then begin to think that by serving the law will acquire them righteousness. Pea fakakaukau ʻa e kakai ko ʻenau tauhi ki he lao ʻoku fiemaʻu ai But then Jesus came and he explained the whole thing about the law. Ka ko Sīsū naʻa ne fakamatalaʻi ʻe ia ʻa e meʻa fekauʻaki The law can only stop you from the action. ʻA ia ko e lao naʻe ʻomi pē mei heʻenau fakahoko ngāue ko ē naʻe fai. The law can only stop you from the action. Ko e lao te ne taʻofi koe pea mei hoʻo ngāue ko ia ʻoku fai. Thou shalt not steal. ʻOua te ke kaihaʻa. It stop you from stealing. ʻA ia ʻoku ne taʻofi koe mei hoʻo kaihaʻa. But it doesn't stop you from thinking about stealing. Ka ʻoku ʻikai te ne taʻofi ʻe ia koe hoʻo fakakaukau ko ia ke ke kaihaʻa. Which is the same thing, you're guilty as though you have committed the sin. ʻA ia ko e meʻa tatau pē ia. By just thinking about it. ʻA ia ko e hala ia ko ia, koeʻuhi ko e foʻi fakakaukau pē ko ē ke ke kaihaʻa. Yeah. Isn't it? Jesus says, if you look at a woman and you lust, or look at the man and you lust to that, ʻA ia ʻoku ke sio pē koe ki he tangata pe ko e fefine kuo ke holi ko ia. Because you're thinking it. Pea kuo ke ʻosi angahala pē ko ia hoʻo foʻi fakakaukau. Huh? Yes. Yes. So the law can stop you from doing the action, but does not stop you from thinking about it. ʻA ia ko e lao te ne taʻofi koe ʻi hono fakahoko ko ē ʻa e foʻi ngāue, ka ʻikai ke te ne taʻofi ʻe ia hoʻo fakakaukau. Pehē ʻe Sīsū. Jesus says, you have heard before, Naʻa ke ʻosi fanongo kimuʻa. Thou shalt not murder. Ke ʻoua naʻa ke fakapō. But if you're angry with your brother or your sister, Ka ʻo kapau te ke ʻita koe ho tokoua mo ho tuofefine. And you're angry with your brother and your sister for nothing, Pea ke ʻita pē koe ia kiate kinaua hala ʻita noa pē. Or calling your brother or your sister raka means stupid. Pe te ke ui koe ho tokoua mo ho tuofefine ʻoku na vale. Jesus says, Pehē ʻe Sīsū, you already killed your brother and your sister. Kuo ke ʻosi tāmateʻi ʻe koe ho tokoua pea mo ho tuofefine. Yeah? Yes. See how easy is the brother can say to the sister, "You stupid." Sio ʻoku faingofua pē ia ke lea e tuongaʻane ki he tuofefine. Or the sister can say to the brother, "You moron." Meaning no brain. Pe ko e lea ia e tuongaʻane ki he tuofefine ʻoku And it's easy for us to do that. But Jesus says, you already kill your brother and your sister. ʻOku pehē ʻe Sīsū kuo ke ʻosi tāmateʻi ʻe koe ho tokoua mo ho tuongaʻane. You didn't put a knife into them, but you put a knife with your word. You already did that. Ha hele ka kuo ke tāmateʻi pē koe hoʻo lea. So then, the whole system then of the Jews, then they thought, well, let's work and get righteousness. ʻA ia pea ko ʻenau foʻi fakakaukau leva eni pea ʻoku nau pehē leva tau ngāue ke tau māʻoniʻoni. So before we eat, wash our hands. Kimuʻa ke tau kai. Because we don't want to dirty Fanofano hotau nima, ʻoku ʻikai this temple, this body. Ke fakaʻuliki e temipale ko eni pea mo e sino ko eni. And then they do all these things Pea nau fai kotoa e ngaahi meʻa kotoa ko eni. So that they can get righteousness. Koeʻuhi ka nau maʻu, ke nau hoko ai ko e māʻoniʻoni. But God says no. Ka naʻe pehē ʻe he ʻOtua ia ʻikai. You see, that's man's righteousness. Ko e māʻoniʻoni pē ia ʻa e tangata. And man's righteousness is as a filthy rags before his presence. Ko e māʻoniʻoni ʻa e tangata, ko e konga holo fakalielia ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Jesus says, Pehē leva ʻe Sīsū, Here's how you can get my righteousness. Ko eni ʻa e founga te ke maʻu ai, God's righteousness. Ko e māʻoniʻoni. Believe me. Tui kiate au. Put your faith in me. Tuku hoʻo tui kiate au. Hallelujah. Amen. Confess with your mouth. Vete ʻaki ho ngutu. That Jesus is the Son of God. Ko Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. And that God has sent him to die. 3 days, 3 nights, and raised him from the dead for your salvation, ʻO ne mate he ʻaho ʻe tolu, for your redemption. Pea ne hoko And believe in your heart. Pea ke tui ʻaki ho loto. And you shall be saved. Pea te ke fakamoʻui leva koe. See, the righteousness that we need to have is the righteousness of Jesus, not our own righteousness. Ko e māʻoniʻoni ʻoku fiemaʻu ke tau maʻu, ko e māʻoniʻoni ʻa Sīsū ʻo ʻikai ko ʻetau māʻoniʻoni. And we work ourselves to get our righteousness. But our righteousness is nothing in the presence of God. Ka ko ʻetau māʻoniʻoni ko e halaʻatā ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. The only righteousness that will save us is the righteousness that we get through faith in him. Ko e māʻoniʻoni pē te ne fakamoʻui kitautolu, ko e māʻoniʻoni te tau maʻu ʻi heʻetau fou, ʻi heʻetau tui kiate ia. Hallelujah. Amen. You put your faith in the finished sacrifice of Jesus Christ that he did on the cross for you. Ke tuku hoʻo tui ʻi he ngāue ko ia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi. Yeah. That's where you put your faith. ʻA ia, ko e feituʻu ia ke tuku ki ai hoʻo tui. One pastor, he gave an analogy like this. Pehē ʻe he faifekau ʻe taha naʻa ne ʻomi ʻa e fakahinohino pe fakamatala ko eni ʻo pehē ni. He used this example. ʻA ia naʻa ne ʻomi e fakatātā ko eni. If you jump off the aeroplane, Kapau te ke puna hake e vakapuna. If you jump off the aeroplane, Kapau te ke puna mei he vakapuna. If you jump off, If the aeroplane fly there and you are in the aeroplane and you jump out of the aeroplane, Kapau te ke puna ki tuʻa mei he vakapuna. If you jump off the aeroplane, Kapau te ke puna ki tuʻa mei he vakapuna. You have a parachute on you. ʻOku ʻi ai leva ʻa e fakamalu ʻea ʻiate koe. You pull it, Pea ke hanga ʻo veteki tukuange ia. And then the parachute open up. Pea mafola hake ko ia e fakamalu ʻea. You put your trust in that parachute. Pea ko hoʻo tui ʻoku tuku ʻi he fakamalu ʻea. Yeah. That parachute will bring you down safely to earth. Pea ʻe hanga leva e fakamalu ʻea ko eni ʻo ʻomi koe. So you put your trust in the parachute. ʻA ia pea ʻoku tuku leva hoʻo tui ʻa koe ʻi he fakamalu. It's the same as like you put your trust in Jesus. Ko e meʻa tatau pē ia. In his sacrifice. Ke tuku hoʻo tui. Yeah? ʻIa Sīsū Kalaisi pea mo ʻene feilaulau naʻe fai. As you come down on that, you put your trust, this parachute is strong enough and carry me and put me safely down to the ground. ʻA ia ʻoku ke puna hifo koe he vakapuna, ʻalu hifo ai pea mo e fakamalu ʻea ko ē pea ʻoku ke tui ʻoku mālohi te ne ʻomi koe ki lalo. This is how you put your trust in Jesus Christ. Pea ko e founga eni ke tuku hoʻo tui ʻia Sīsū Kalaisi. You put it, your trust, Jesus, my trust is in you. You're the one who's gonna save me. ʻOku ou tui kiate koe, You're the one who's gonna put me safely. Hallelujah. Ko koe tokotaha te ne ʻave hao au. Your sacrifice that you did on the cross. ʻA ia ko hoʻo kalusefai, hoʻo feilaulau ʻi he kolosi. Your blood that was shed. Pea naʻe tafe ho taʻataʻa. Your death. Ko hoʻo pekia. When you say it's finished, means it's finished. Taimi naʻa ke pehē ai kuo ʻosi, ko hono ʻuhinga kuo ʻosi. It's finished, you pay the price for me. Kuo ʻosi pea kuo lava ke totongi. Hallelujah. I put my trust in you. Pea kuo tuku ʻeku falala ʻiate koe. Hallelujah. Amen. In your sacrifice, that will save me. Pea kuo ke hanga ai ʻo fakamoʻui au. Do you understand that? Mou mahinoʻi ia. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Then we can become heirs of the righteousness by faith. Amen. Pea te tau hoko ai ko e ʻea kitautolu ʻo e māʻoniʻoni fou pē ʻi heʻetau tui. Hallelujah. Amen. When you come before God, Taimi ʻoku ke haʻu ai ki he ʻOtua, you're gonna have a garment that you wear. Te ke tui ʻe koe ʻa e kofu. All right? It's not the garment you get from the temple of the Mormon temple. ʻOku ʻikai ko e kofu tōtōlofa eni ia te ke tui mei he temipale ko ia ʻo e Molomona, Siasi Māmonga. This garment, the Bible tells us, Ko e kofu eni ia ʻoku talanoa mai ki ai e folofola. It is the righteousness of Jesus. Amen. Ko e māʻoniʻoni ʻa Sīsū. The only garment that will cover you Ko e taha pē eni ʻa e kofu te ne ʻufiʻufi koe. When you stand before God. Taimi ko ē te ke tuʻu ai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. When God looks at you, Taimi ʻe vakai mai ʻOtua kiate koe. He sees that you have the right bridegroom garment. ʻA ia te ne vakai mai, ko e tokotaha koe ʻoku ke maʻu ʻe koe ʻa e kofu. Yes? ʻO e tangata. Because if you don't have the right garment He kapau he ʻikai te ke maʻu ʻa e kofu totonu. To the wedding of the Lamb, Ki he taʻane ko ē ʻa e Lami. They throw you out. Te nau lī koe ki tuʻa. Because then the angel will come and say, "How did you get in here?" Pea haʻu e ʻāngelo fehuʻi. "Pila, how did you get in here? ʻE anga fēfē, Pila, hoʻo hū mai ki heni? Where's your garment?" Ko fē ho kofu? "Oh, Moeaki, where are your garment?" She stole your garment. Tā ko ē kaihaʻa ʻe Moeaki ho kofu, ē? She didn't have one, right? Yes, there is going to be a marriage in heaven, the church of Jesus Christ with Jesus Christ. You and I will marry, meaning we will be united with Jesus forever and ever. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e siasi te na nofo fakataha pē mo Sīsū ʻo taʻengata pea taʻengata. Praise the Lord. Amen. And you better have the right garment. Pea ʻoku totonu ke ke maʻu ʻa e kofu totonu. We need to be the heirs of righteousness by faith. Because it is his righteousness will clothe us and we can stand before God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ko e kofu ko e māʻoniʻoni, te tau tui pea te tau tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Hallelujah. Amen. Amen. That's what kept Noah alive. Ko e meʻa eni naʻa ne hanga ʻo pukepuke. Save him from the flood. Mo ne tauhi ʻa Noa. His faith in God. ʻA ia ko ʻene tui ki he ʻOtua. And not only that, but his faith also made him the heir of righteousness. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ʻene tui naʻe ngaohi ia ke hoko ia ko e ʻea ʻo e māʻoniʻoni. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. And he saved his family. Pea ne fakamoʻui leva I love that. ʻa hono fāmili. He built an ark to save his family. Naʻa ne langa e ʻaʻake, pea ne fakahaofi ʻa hono fāmili. Hallelujah. Amen. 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 So when you go home tonight, Taimi ko ē te ke foki atu ai ki ʻapi he pō ni, you start building an ark to save your family. Kamata leva ke ke langa e ʻaʻake ke fakahaofi ki ai ho fāmili. Amen. That's not what I mean. You go to Bunnings to buy some timber. No, no, no. That's not. I don't mean that. You go to Bunnings buy timber. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga atu au ia ke ke ʻalu ki he Bunnings ʻo fakatau mai ha papa mo ha faʻu mo e ngaahi meʻa ko ia. Make sure Noah, you tell Nopele is not building a boat over in Tonga. Ko ia ai Noa ke fakamanatu kia Nopele ke ʻoua ʻe langa e vaka ʻi Tonga. Hallelujah. You know what I mean by building an ark. ʻOku mahino e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Praise the Lord. Ki hono langa ko ia ʻo e ʻaʻake. Amen. Amen. Speaking to your family. Lea ki ho fāmili. About Jesus. Fekauʻaki pea mo Sīsū. Telling them that Jesus loves them. Tala kiate kinautolu ʻoku ʻofaʻi kinautolu ʻe Sīsū. Hallelujah. That Jesus wants to save them. Fiemaʻu ʻe Sīsū ke fakahaofi, fakamoʻui kinautolu. Amen. You understand what I'm talking about? ʻOku mahino e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Noah, not by his work, but by his faith, he received the righteousness of God. ʻA ia ko Noa naʻe ʻikai ke fou ia ʻi heʻene tui, ka naʻe fou ia ʻi heʻene sio, ka naʻe fou ia ʻi heʻene tui, hoko ai ia ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Lastly, Fakaʻosi. Noah also received testimony. A testimony. Naʻe toe maʻu foki ʻe Noa pea mo e fakamoʻoni. Hallelujah. Amen. God's testimony. ʻA ia ko e fakamoʻoni ia pea mei he ʻOtua. Praise the Lord. Amen. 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 And God testified that Noah was a righteous man. Pea naʻe fakamoʻoniʻi ia ʻe he ʻOtua ko Noa, ko e tokotaha māʻoniʻoni. What a privilege. Taha eni ha meʻa. That God could testify for us. Ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi kitautolu. Now, sometimes if you go and apply for a job, Kapau te ke ʻalu atu ʻo fakafonu kole ngāue, the company would say you need a reference. ʻE pehē mai he kautaha ʻoku fiemaʻu ʻe nautolu ha fakamoʻoni. They need a letter from someone who knows you. Nau fiemaʻu ha tohi mei ha tokotaha ʻoku ne ʻiloʻi koe. To tell them about you. Ke fakamatalaʻi ai kiate kinautolu fekauʻaki pea mo koe. And you'd ask someone that is of high standing in the society to give you a reference. Pea te ke kole leva ki ha tokotaha ʻoku tuʻunga māʻolunga ʻi he society ke ne hoko ia ko e fakamoʻoni kiate koe. If you know the representative for Labour Party or National Party in your district, Kapau te ke ʻiloʻi ha taha fakafofonga ʻi he Labour pe ko e National ʻi ho feituʻu. You may like to go and ask them to give you a reference. Te ke ʻalu leva ki ai ʻo kole ki ai ke ne ʻoatu ha fakamoʻoni. Pila over here had a letter of reference from the mayor of Levin. Pea ko Viliami heni ne maʻu ʻa e fakamoʻoni pea mei he meia ko ia ʻo Levini. I was surprised Naʻa ku fuʻu ofo ʻaupito ai. that he could able to communicate in English with the mayor in Levin. Fuʻu lelei ʻaupito ʻena fepōtalanoaʻaki fakapālangi mo e meia ko ia. I'm only joking. Pila can speak English. Yes. But here is the mayor writing a letter of reference Pea ko e meia eni ʻoku ne fai ʻa e tohi ko eni ko e fakamoʻoni. Saying all these good things about him. Kia Pila fekauʻaki. I've known him, he's good, he's that, he involved in our community in Levin. Ne kau mai he community ko eni ʻa Levini. Now, that is a big a big thing. Ko e taha eni ha fuʻu meʻa lahi ʻaupito. You know? He didn't get his letter of reference from a hobo in Levin. You know, from a nobody in Levin. He got it from the mayor. ʻIkai ke ne maʻu ʻe ia ʻene tohi fakamoʻoni mei ha taha pē ʻi Levin. Can you imagine if the Prime Minister of New Zealand, who used to be the boss for Nini, Air New Zealand, would write a reference of a letter for Nini? Mou vakai ange ko e palēmia ko ē ngaahi ʻaho ni, ko e pule ngāue ʻa Nini ko ē he Air New Zealand. ʻE malava pē ke ne maʻu ʻene tohi fakamoʻoni. I've known Nini, she works for Air New Zealand when I was the boss of Air New Zealand, and ʻoku ngāue he Air New Zealand, she always come late to work, and that's not a good reference, isn't it? But you know, when God gives a testimony about you and me, there is no one greater than him. Amen. Ko e taimi ko ia ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ʻene fakamoʻoni kiate koe pea mo au, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe toe māʻolunga hake. And no one can deny what he says. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia te ne fakaʻikaiʻi ʻa e meʻa Not only that he is, there's no one greater than him. ʻIkai ke ngata pē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe māʻolunga ʻi he ʻOtua. But the thing about him, Ka ko e meʻa ko ē fekauʻaki pea mo e ʻOtua. He is all-knowing. ʻOku ne ʻafioʻi ʻe ia e meʻa kotoa pē. So it is impossible for him to lie. Pea ʻoku taʻemalava kiate ia ke ne loi. So if he says you are good, Kapau te ne pehē mai ʻoku ke lelei, you are good. ʻOku ke sai, ʻoku ke lelei. No one can argue with him. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ʻe faka- If he says you are righteous, you are righteous. Kapau te ne pehē mai ʻoku ke māʻoniʻoni, ʻoku ke māʻoniʻoni. Amen. No one can dismiss that. No one can deny that. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha te ne fakaʻikaiʻi mo toe fakahala. Because he is the greatest, but also he is all-knowing. He ʻikai ke ngata pē ko ia ʻa e lahi taha mo e mahulu atu pea ʻoku toe If you're not righteous, he'll say, "You're not righteous." Because he knows. Kapau pehē mai, ʻoku ʻikai ke māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai te ke māʻoniʻoni. And here is the thing about Noah and his faith Fekauʻaki pea mo Noa, in God, ko ʻene tui ki he ʻOtua, that God gave a testimony about him. Pea ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ia ʻa e fakamoʻoni kiate ia. And God said, "Noah is a righteous man. He is blameless." Ko Noa ko e tangata māʻoniʻoni pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mele. Amen. And I give him grace. Hallelujah. Pea ʻoku ou foaki ʻeku ʻofa kiate ia. Praise the Lord. Amen. What an honor and what a privilege for God to give a testimony about us. Ko e taha eni ha faingamālie pea mo ha lelei lahi ki he ʻOtua ke ne ʻomi ʻe ia ʻa e fakamoʻoni kiate koe pea mo au. But do you see how his faith Pea ʻoku tau sio in God. ki heʻene tui ko ia ki he ʻOtua. Now, let me finish with this. Tuku ke fakaʻosi ʻaki. One of the things, if you read Genesis, chapter 6, chapter 7, chapter 8, Kapau te ke lau e tohi ʻa Sēnesi, vahe 6, vahe 7, vahe 8. One of the things that keeps coming up in the story of Noah Ko e taha eni e meʻa is that this is the word. naʻe hoko mai ʻi he talanoa ʻo Noa. And Noah did what God told him to do. Pea naʻe fai ʻe Noa ʻa e meʻa kotoa pē naʻe tala ki ai ʻe he ʻOtua. And Noah did what God says. Pea naʻe talangofua ʻa Noa ki he ʻOtua. He always, ʻA ia naʻa ne fai ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē. This is the phrase that keep coming up. ʻA ia ko e, Noah obeyed. Noah did what God says. Ko e sētesi eni pea ko e meʻa eni naʻe ʻomi maʻu pē. And this is the thing about his life. Ko e ngaahi meʻa eni When God say, "Build an ark," Taimi naʻe pehē mai ʻe he ʻOtua, this is how long it is. This is how high it is. This is how wide it is. Noah did what God asked him to do. Pea naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻe Noa ʻo fakatatau ki he meʻa naʻe kole ki ai ʻe he ʻOtua. Pea naʻe fakahā ʻe he ʻOtua ke ne fai. ʻIkai ke toe fakafehuʻia. He may not understand what he's doing. Mahalo pē naʻe ʻikai te ne mahinoʻi ʻa e meʻa naʻa ne fai. But he did it anyway because he put his faith in God. Ka naʻa ne fai koeʻuhi naʻa ne tui ki he ʻOtua. Pea koeʻuhi ko ʻene tui, naʻe fakamoʻoni ʻe he ʻOtua is blameless, ko Noa naʻe ʻikai ke ʻi ai hano mele. And that Noah is righteous Pea ko Noa in his generation. ko e tangata māʻoniʻoni ʻi hono toʻu tangata. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Your faith Ko hoʻo tui can give you a testimony Te ne ʻoatu ʻa e fakamoʻoni pea mei he ʻOtua. about it. Fekauʻaki mo koe. Hallelujah. Amen. Amen. What would we like, want God to say about us? Ko e hā e meʻa ʻoku tau loto ke lea mai ʻOtua fekauʻaki mo kitautolu? The greatest things that our ears should hear Ko e meʻa lelei taha mo lahi taha ki hotau telinga ke tau fanongo ki ai. is when Jesus says, Taimi ʻoku pehē mai ʻa Sīsū. Come, you who are faithful servant, come. Haʻu, good and faithful servant. Ko e sevāniti faitotonu. Enter into the rest of your Lord. ʻOku ke faitotonu. And to the joy of your God. Pea ke hū mai ki he lotoʻā ʻo e ʻOtua. I rather hear that than God say, "You have $1 million." Mou ʻiloʻi ʻoku lelei ange pe ʻoku sai ange ke u fanongo au ki ai. The greatest thing we need to hear ʻi ha ʻomai ʻi ha paʻanga miliona. is when God says to you and to me, "Come, good and faithful servant. Enter in." Hallelujah. Lelei ange ke u fanongo pehē mai ʻOtua ke ke haʻu, ʻa koe ko e tangata mo e fefine. Everything else is faitotonu, ke mou hū mai ʻo mālōlō. Hallelujah. Any other testimony? "Oh, he is a good preacher." No. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fakamoʻoni kehe ia. "Oh, ko e tangata malanga lelei." "Oh, he got so much money." No, that's rubbish. ʻOku lahi ʻene paʻanga, ʻikai. "Oh, he got the biggest church." Rubbish. ʻOku ne maʻu ʻa e siasi tokolahi. The greatest testimony that we can get is that when God says, "You are good and faithful servant." Ko e fakamoʻoni lelei lahi taha. Walk into the rest of your God. Enter into the joy of your Lord. Ko e tangata mo e fefine faitotonu. "Oh, I go to church every Sunday." No, that's rubbish. ʻOku ou ʻalu ki he lotu he Sāpate kotoa pē. Because you come to church every Sunday, but you sleep in church. Ke haʻu ki he lotu he Sāpate kotoa pē, and you don't listen to the message. The word of God comes here and goes there. Pea ko e fanongo koe ki he malanga, hū mai pē ʻa e malanga he telinga ko ē, hū he telinga ko ē. Yes, that's why you still gossip and do all these things. Ko e ʻuhinga ko e kei ngutu lau ai pē mo e fai e ngaahi meʻa kehe. No. Come and the Lord will say, "Good and faithful." That's the most important thing. Pea ko e lea ia ʻa e ʻOtua. A testimony. Pea ko e fakamoʻoni ʻa e ʻOtua. Hallelujah. See, we have an accuser. Ko e tangata pea mo e fefine faitotonu. We have an accuser. ʻOku ʻi ai ʻa e tokotaha talatalaaki. Who accuse us day and night before God. ʻOku ne talatalaaki kitautolu ʻi he ʻaho pea mo e pō ki he ʻOtua. Yeah. And that's the devil. ʻA ia ko e tēvolo. Who always come before God. ʻOku ne haʻu maʻu pē ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Oh, God. ʻE ʻOtua. Oh, look, look, look at Mata. You know, she did this and she did that and she did this. Sio kia Maʻata ʻoku ne fai ngaahi meʻa ko ē, fai atu mo e meʻa ko ē. And Jesus comes up. He's our mediator. Pea haʻu ʻa Sīsū ko ia ʻa hotau ʻao. Yeah, he's our intercessor. He intercedes for us. He intercedes for us. Ko ia ʻoku ne hanga hūfekina kitautolu. He goes, "Oh, Father, Pehē ʻe Sīsū, ʻE Tamai, the devil is a liar." Ko e tēvolo ko e loi. Yeah. The devil is a liar. Ko e tēvolo ko e loi. Maʻata is saved by my grace. Kuo fakamoʻui ʻa Maʻata ia fou ʻi he kelesi. Her garment is my righteousness. ʻA ia ko hono kofu ko e māʻoniʻoni. I cancel every accusation Kuo u kaniseli ʻa e talatalaaki kovi kotoa pē. that the devil is made about her. ʻA ia naʻe fai ʻe he tēvolo fekauʻaki pea mo ia. Ain't that wonderful? Amen. ʻIkai hono fakaʻofoʻofa? Amen. She's a faithful daughter who's faithful to me. Ko e ʻofefine faitotonu eni kiate au. Wow. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. May we all stand. Hallelujah. Ke mou meʻa hake ʻo lunga. Let's trust God and believe Him. Hallelujah. Tau falala ki he ʻOtua pea tau tui foki kiate ia. That at the end, He has a testimony about us. Pea ʻi he ngataʻanga. And there's a testimony of His faithfulness in our life, but also in our faithfulness to Him. Amen. ʻOku ʻi ai ʻene fakamoʻoni maʻa kitautolu ʻi heʻetau moʻui, pea ʻikai ke ngata ai. Hallelujah. Ko e fakamoʻoni. Hallelujah. ʻI heʻetau tui. Hallelujah. Amen. Now, I feel there has been some accusations that the devil has made about you. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e talatalaaki ʻa e tēvolo ʻoku fai fekauʻaki pea mo koe. Praise the Lord. Amen. But tonight we are going to cancel those accusations. Pea ʻi he pō ni te tau kaniseli ʻa e ngaahi talatalaaki kovi ko ia. Hallelujah. In the name of our Lord Jesus Christ, Amen. by the sacrifice he made on Calvary for us. Hallelujah. Amen. The devil has accused you to God. The devil has accused some of you and saying, "They are good for nothing. These, God, why you waste your time on these people? They're good for nothing." ʻA ia ʻoku pehē ʻOtua, ʻoku ʻikai hanau lelei ʻe taha kinautolu, ʻoku nau halaʻatā. They're not useful. ʻOku nau taʻeʻaonga. They're good for nothing. ʻOku ʻikai hanau lelei ʻe taha, ʻoku nau taʻeʻaonga. We cancel that in the name of Jesus Christ. ʻA ia ʻoku kaniseli ia Hallelujah. ʻi he huafa ʻo Sīsū Hallelujah. Kalaisi. Hallelujah. Jesus, he died for us. Naʻe pekia ʻa Sīsū maʻa kitautolu. You did not waste your blood. Heʻikai ke mole ʻa hono taʻataʻa. You loved us that the word of God came and declared that you loved the whole world, that you gave your only begotten Son. Ke ʻofa ki māmani pea ʻoku ke foaki ho ʻAlo tofu pē taha. That whosoever believe Koeʻuhi, ko ia kotoa pē ʻe tui in Jesus ʻia Sīsū, will not perish but have everlasting life. ʻE ʻikai ke ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Hallelujah. Amen. Father, in the name of your Son, Jesus, we cancel the accusation that the devil has made about your people, about your children, about your sons and your daughter in this place. Hallelujah. We cancel it in Jesus' name. By the blood that was shed, cover us all, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We are your children. We are your sons and your daughters. Hallelujah. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. The devil may whisper in your ears, "You cannot do it. You can't do it. It is impossible." We cancel those accusations in the name of Jesus. Hallelujah. Well, they say, "Well, you can't have a business." We cancel that in the name of Jesus. Hallelujah. Oh, you cannot be successful. We cancel that in the name of Jesus. You can be successful in the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise your name, Jesus. Oh, it is impossible. Oh, it is impossible. We try, we try. It is impossible. We cancel that in the name of Jesus Christ. You are able. Hallelujah. It is possible. With God, all things are possible. Amen. Hallelujah. Amen. Praise your name, Jesus. Praise Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise Oh God, we want to hear your testimony. Oh Lord. Hallelujah. We don't want to hear what the devil is telling, whispering into our ears, saying this and that. Oh God, we want to hear you speak. Hallelujah. And your word declares that those who know their God, they shall do exploits. And they will run through a wall, jump over a wall. Oh God, hallelujah. No weapon that can form against your people will prosper. For greater is he that is in us than he that is in the world. Jesus, this is our testimony. We shall overcome Yes, Lord. by the blood of the Lamb and the word of our testimony. Jesus. And our testimony is the word of our Lord Jesus Christ Lord. about us. Hallelujah. What he did for us. Hallelujah. Father, we cancel the work of the enemy, whispering and accusing us before you all day long and all night long. In Jesus' name, we are people of faith and we believe in you. Hallelujah. Therefore, we obey you. We act upon that. In Jesus' name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 If you have any special need, you just raise your hand. I'll ask Pastor William to come and pray for you. Hallelujah. Amen. You have any needs, Sister Rachel? Ko e hā hoʻomou fiemaʻu, hiki ho nima feituʻu ʻoku ʻi ai. Kole Faifekau Liam ke ʻo lotu ʻo hake ʻa hoʻomou ngaahi fiemaʻu eni. Amen. Praise you, Jesus. Tau lotu ē. Ka kimuʻa ko ē ke fai e lotu ko eni, moutolu mou meʻa mai mei ʻapi. ʻI ai ha niʻihi ʻoku ʻi he mohenga ʻo e mamahi. ʻIkai lava he lotu ia ko eni ʻo fakamoʻui koe, ka ʻoku lava ʻe he ʻOtua ʻoku fanongo mai ki heʻetau lotu, ʻo ʻoatu ʻene fai fakamoʻui kiate koe. Faʻu taha pē hotau ngaahi loto. Hapai hake ngaahi fiemaʻu kotoa ko eni. Fanongo mai ʻOtua ko eni. Sihova, mau hanga atu kiate koe pea mau loto fakafetaʻi. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻOtua moʻui koe, pea ʻoku hanga atu ʻemau faʻu taha ʻemau loto hanga atu kiate koe pea mau lotu. Koeʻuhi ko kinautolu kotoa pē heni ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi fiemaʻu fakafoʻituitui, ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi. Pea ʻikai ke ngata ai Sihova, ka ʻoku ou lotu kiate koe, ʻoku ʻi ai kinautolu ʻoku nau tākoto he mohenga ʻo e mamahi. ʻOku ou lotu ke vaka mai hoʻo fai fakamoʻui, ho nima lelei, ʻi he nima ʻo e kau toketā mo e kau neesi. Pe ʻoku nau tākoto ʻi ʻapi pe ʻi falemahaki, Sihova, ka ʻoku ou lotu ki hoʻo fai fakamoʻui. Ke aʻu ʻo fakamoʻui kinautolu. Pea ke fakaai ki he fiemaʻu ʻa e tokotaha kotoa pē heni. Fakafetaʻi Sihova ʻi he meʻa kotoa pē. Fakafoki atu e lāngilangi ki he ʻAlo mo e Taʻengata, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. Haleluia, lolotonga pē ʻetau hiva mai ʻetau hiva, ʻa ia ko ia naʻe fakahoko atu ʻanenai, ko e taimi eni ʻe fakahoko ai ʻetau foaki ʻofa ko ia ki hotau tuongaʻane, ki hotau tokoua. ʻA ia kuo ne finangalo mai ʻOtua ke ne foki ange ki ʻapi. Fai ʻetau foaki ko ʻetau ʻofa, fakahā ʻetau ʻofa kiate ia ʻi he houa ko eni. Hallelujah, praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Praise your name, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Jesus, we praise your name. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi. Fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e foaki ʻEiki ʻoku mau fai, ʻoku ou lotu kiate koe, tāpuekina ia, koeʻuhi ko e tokoni ʻEiki ki he fakaʻeiki kuo hoko ʻOtua, ʻi he homau kaungā ngāue ki he ʻAfiona. Tāpuaki foki e toenga fāmili, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe ʻi he efiafi ko eni mo e folofola, ʻEiki, mau fanongo ki ai ʻEiki. Mau fakafetaʻi kiate koe, mau nofo ʻi he kuonga fakaʻosi. ʻEiki, hangē tofu pē ko e kuonga ʻo Noa. Ko ia ai ʻoku ke hanga hoʻo folofola ʻo ne fakatokangaʻi kimautolu ki he anga ʻemau moʻui. ʻEiki, pea ʻikai ke mau fiu ʻi heʻemau tala atu, Sīsū, hoʻo ʻofa ke aʻu ki he tokotaha kotoa pē. Tāpuakiʻi ʻEiki ho faifekau mo e folofola, pehē ki hono hoa mo e fānau. ʻEiki, pehē ki he siasi hono kotoa he efiafi ko eni, kau faifekau, tāpuakiʻi kinautolu mo kimautolu hono kotoa kāingalotu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Amen and amen. Tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki. Hallelujah. God bless you all. Okay, there's a cup of tea already prepared and also the sandwiches. So grab some before you go home. ʻI heʻeku manatu ki hoʻo lelei mo hoʻo faitotonu, ʻoku ou ʻilo pau ʻa ʻeku taʻetau ke u ʻinasi ʻi ho ngaahi monū. Ka ʻoku hanga hoʻo meesi pea mo hoʻo kelesi, hoʻo leʻo kakato ho moʻui, te u fai ai pē ho fakafetaʻi. Sihova, Sihova, fakamālō, mau hiki ho huafa. Sihova, Sihova, ho ʻofa. Sihova, Sihova, fakamālō, ho huafa. Sihova, Sihova, ho ʻofa. Ko hai au te ke tokaʻi? Ko hai au te ke kumi? Ko ho taʻataʻa naʻe tafe hoku hūfangaʻanga ki ho taloni. Fēfē